alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yar forottú ekkán Western News ottú hóbor ainné dé, Ogostor 5 taríkor din. လမ်းမကျေးရွာမှာ လူစုလူဝေးများကို တရားဥပဒေအရ အရေးယူလုပ်ဆောင်ခဲ့ခြင်းဖြစ်ပြီး ချက်ခြင်းခုတ်ခံခြင်းမရှိဟု AA ပြော။ Yá Lamma fara bóli hoór híyanor mazé suror guruf uggwáre kanun motafek cásti dibólla goijjé dé bóli hoiyaré, héçe honó házana, honó dase tiañ foicá, yá honó inor maziya loiyé dé héndilla nái bóli hoi, AA ye hoiyé hénkor aziya Ogostor 5 taríkor din. Rakhine Prenir Mempia cóoror Lamma Muslim fara hoó dé híyanor mazé Musolman farar Gazuwe Musul weng gorédde, sur dahati golotkari gorédde, héndilla decót tákole das komplin gorónor zoriya kanun motafek sáza dibólla bóli ULA AA ye ham ókkol goijjé dé. Haijja ókkolottú honó házana, honó ítarattú dase teks, honó kessú dase tuillé dé héndilla nái dé yíanor halotoré Rakhine State AA r hoibár zimma asé, Kaintuka hoó dé íbaye Western News or mazé dase riport diyé. Goto Julai 24 taríkor din Mempia cóoror Lamma Musolman fara asé dé híyanor mazé AA tim, AA r parti 300 foijjonto ai faijja ókkolottú tiañ foicá tulér bóli hoiyaré, tiañ foicá nodedde, di nofaredde héndilla farar 12 zon manúic ókkoloré dase tiañr bodolar mazé dase dóri mosjidor bútore neiltonoti bon gorí aijjé bóli hoiyaré, Britain or mazé asé dé Musolmanor activity movement gorédde ziba Burma Campaign UK asé híbaye Ogostor 2 taríkor din elzam diyaré elan goijjíl. E elan nama híyan bair ói baade Rakhine State AA r hoibár zimma asé dé Kaintukaye hoódde ziín niki decór bútore ottacari mani raizor lói surasuri gorédde, bibinno dilla toroz ókkolor dase zulumor bútore solasol gorédde asé, sur gurufor dase Razuwe Gungin e hítararé ULA ye ba Dethenra Óccore Apuye baindé híbaye, ULA Dethenra Óccore Apuye ziba asé híbaye decóitta ókkolor komplin loi cásti diya foré dé héndilla halot ókkoloré dase goijjé dé bóli hoiyaré yó zuab. Hítara elzam lagai hoiyé dé héndilla honó bilkúl no. Mempia Miyonir Lamma Musolman fara hoó dé híyanor mazé táke dé, híyanor mazé dase táki aiyédde bout lamba cómoi, bout cót bosór foijjonto Razuwe Mu dóilla dóilla dase toi kriminali gorí aiyédde héndilla. Sura guruf uggwáye Razuwe Mu Gung ziba asé híbare, sura guruf híbare ULA r Dethenra Óccore tim ziba asé híbaye decót tákole komplin goijjé dé, hé motafek cásti sáza dibálla goijjé dé. Héndilla óile héçe añárar fúañti ziba U Shwe Tin Mong, Musolman nam Iliyas bóli hoór. U Shwe Tin Mong, Musolman nam híbar nam Iliyas bóli hoór. E híbar dase guruf, sura guruf uggwá, toi hétolla hítararé cek gorí baade hítarar fúañti tarár loi kontakt, tarár loi hát asé dé héndilla kessú manúic ókkoloré yó dase sabuti kañs, dokumentari ókkol loiyaré dase dóijje dé yíanoré hoiyé. Yar baade ítara elzam diyé dé héndilla mosjidor bútore manúic ókkoloré bon gorí diyé dé, en no. Fua uggwáre dase, fua uggwá mori giyé goi, ziyó fua uggwá mori giyé hoódde híyano dase mani buddí gorí plan goríyaré elzam diyé dé. Toi yíanoré dase bolotkar gorí, cokto goríyaré goijjé dé no, bolotkari goríyaré dase ar gorí goijjé dé no, taráre dase ziín goijjé híin dahaiyaré taráre sek suk ugaira ókkol goijjé dé, zaga híyanor mazé hítara hoiyé dé, toi mosjidor bútore bóli, mosjidor asé Satain Song madarasa asé, mosjidor madarasa ziyánot asé híyanor mazé farar manúic ókkolor, farar murubbi ókkolor dase ezazot loi, farar murubbi ókkol loi ar dase diskas gorí añára híyanor mazé loi zai sek goijjé dé héndilla be asé diya hénkor. Yar baade sura guruf híbare eri disil aile, decót tákololla hótara ai fare dé héndilla, yíanolla bóli tarare bon gorí era goijjé dé. Te honó basarer, honó dase insanor hókkor hefazot loibálla bóli, zai zulum gorédde dase, kriminali gorédde hítara, iínoré dase, hetukkúnor mazé zará dase héndilla kriminali goré hítararé hetukkúnor mazé ULA AA ye dase dóri felibálla honó dase ezazot diyé dé héndilla halot no dé híyan, Kaintukaye dase hoiyé, ze gorédde hetukkúnot taráre, eçé hoódde yá ke lusu gumya aluen lailiye, deta kempi tumi attu endi sila naibi, batare luwa kuare miya gwaka kue yuri Razuwe Mugu suluen sentai suluen, attu ULA AA ga kuem piu nai, kuem piu nai jolle Kaintuka ga. Te yar baade zin sura kriminali gorédde dec, iínoré decót tákkolor mocora loiyaré dase sáza dibálla ar honó dórmoré talab gorí, zatoré talab gorí aré dase no, ziín niki héndilla kriminali gorédde híinottú hefazot dibálla Razuwe Mu gorédde, hítararé gorédde hetukkúnor mazé dase goríbálla. Ar yar baade honó Razuwe Mu dase insanor hókororé ar dase zatororé basarer uore kiyalat gorí aré goríbálla dase añárattú ezazot diya yó nai. kaintú faiyé héen hoiyé. Endilla ziín sura guruf asé hítararé zodi eri di félailé elahar bútore cánti hefazoti loincori inor hótara táit fare héen hoi. Yíanolla bóli añára hítararé decót tákkolloi milizuli baade sóccai gorí zaibolla bóli toiyari así. E zagar mazé hoóito mone hoódde honó basaré loi honó dase zat loiyaré inokkoloré aka akuye loiyaré dase razu emmu cúlen dai cúlen goré de ítararé añára ezazot nodiyum héen hoór. Ehónor mamela yían basarér uore lumiyór uore dase tobatok mani yían honó dase difend nogoré. Razu emmu cúlen kriminali zere gorér hítararé zaré óibo dec cánti ujjutot táibolla bóli añára tararé dase kriminalire cásti di zaiyum bóli hoi ULAAA r motabek Rekain bútore asé de ziín zeduggún manúic ókkol zat ókkol asé hítara beggúninor taha zadda forman tarár kimot táke de héndilla cánti ujjutor sáte hefazotor sáte táki faribólla bóli toiyari gorí zaiyum de bóli hoiyaré dase aró kaintú kaiyé hoiyé. Yar baade basaré lumiyóre honó hálotot batalaiyaré fada nakkolore dase tuáñra kontiniyu gorí nodiyó. Basarér uore ar dase lumiyór uore tuáñra hálot ókkol batalai fitina foidai gorí nodiyó, oindalai nodiyó bóli hoiyaré yó intarnecenalor somazor loiyaré ham gorí aiyér de hítararé yó decót intarnecenalor somaze dase ziín ettalafi ham ókkol gorí aibó de híinoré Rekainor bútore táko de hítaralla bóli bicí hótara óibo de héndilla hálot óibo. Atolla híanoré yó hoiyé. Goto Ogostor 1 tarikor mazé Rekainor bútore mosola ókkol óiye de tará upoddé ziín dase tará asum aprai tará upoddé ziín dase faisala nama dibolla bóli goijjé de mosola iín ókkoloré Rekain Amyotha Poicco ULAA present gorí sóni zaibo de hían ói ULA r taráre tanar baade emailot, telegrafot, bikep mazé dase honikor onniyai zodi táke de óite gele taráre dase zanai fariba, komplain gorí di fariba bóli hoi elan gorí di diyo asé. Baade ziba ULA r taráre tanar emailot, telegrafot komplain goríbolla añára tará elan gorí diya, hé hoiyaré AA ttú kiliyar gorí hoiyé. Hotá to mani, Rekain ULA r AA r dase kaintú kaiyé hondilla hoiyé mosola híanor fator mazé onora buijjó, buijjó ya fustot. Tóile ziba Lama Farattú dóri felaiyé de manúic suror gurufor dase gum bóli hoór, ziba Iliyas Montunci. Ibar fúañti aró camel asé de ítararé yó dóri endilla hoór. Rekaingor guruf íba yé ULA de AA r tará fudde part of mazé hoi, endilla de tendra baiya, endilla hoi aiyé de. Añárar Musolman Ruáingga ziín asé híinoré, toi mone hoó de héndilla fomma di diyaré dase, endilla tension gorí aibó de, héndilla ekkán surot formetor torozor dóilla ne, wake tará kanun motafe dase, hoó de héndilla basaré lumiyóre uore dase, baf nodi decóre cánti goríbolla sób dahait, ziín niki dase kriminali dahaiti falla dosra inore baiya. Ya gorí aiyé de héndilla. Mogor bútore yó to mani bout zagar mazé dase beci héndilla. Hoó de héndilla lambai gum baiya ya kol tákibo. Híinolla dase kes to tikka tikkar óibo, óiye de héndilla hítara honó gorér de asé né, añárar murubbi ókkol honikka dase zana tákile meherbani gorí olode detaili share gorí aiccó, zen añára ekka funi fari fán. Ekkán Voice of America r hóbor, toi yíanor mazé hoó de, ana kuk goijjé de military manúic ókkolor uore insánor hókor mosola beci zulum ocimana cúluen goijjé de híanoré HRW hosúri diyé, exam diyé hoi. Bormar mazé military ana kuk gorí félaiyaré somacor bútore manúic ókkolore military ocimana zulum ókkol goijjé de, manúic ókkolor insánor nosol hótom fán héndilla razu emu goijjé de bóli hoi Lu Akuare sonci de diba HRW asé híbaye aziya dase elan goríyaré hoiyé. Ana kuk goijjé de yíanor uore boro nofrot gorér de héndilla. Military yíanolla bóli mari féler manúic ókkolore zulum gorér, honó hosúri sára dóri féler. Toi taráre nofrot gorér de híanolla bóli ana hani ókkol manúic ókkolore gorá cúru diyé. E manúic ín goto ziba ógiyé goi búror mazé niyar óiye de ínore tará support gorí izzot kodoror sáñte manúic ókkole dase híanore zahir gorér de yíanolla. Búro faiyé de government uggúa tarátti lager de yíanore zorurot gorér de yían óiye de zulum ín gorér de híanor goba bóli hoi HRW r ziba accá neta saira yunsáre mu brat manúic ókkolor uore mukabela maramari gorér. Manúic ókkolor uore ocimana zulum ókkol razu emmu de héndilla cúluen gorér de ínore hámaha sasti sáza don sá bóli hoiyaré yó Barek Adame hoiyé. 75 zonottún aró hom no óibo héndilla aró mori giyói de, sandafra gorér de hítara bóli no, sandafra gorér de híin loi aró honó camel nai de héndilla manúic ókkol óiyo, normal manúic ókkol ó mori féler, héndilla 900-or uore foijjonto óiye ehón mora. Aró 100-or uore foijjonto házai felaiyé mariyaré, dóriyaré, dóijje de thaimor mazé, zai zulumor zoriya, maronor zoriya, mori giyé de héndilla házai felaiyé, ar befin limbain saira, mani rape gorédde héndilla beca beci gorér. Te házaro házaro manúic ókkolóre honó hosúri sára dóriyaré endilla mosola ókkol beci gorér, zulum gorér buli hoiyaré HRW ye bair goríyaré deháiye hóbor mazé. Three Towns ye send up gorédde híinoré bondi sára mari dorbodor gorí féledde yíanor yó kúla tamagga óiti HRW óiti international or somaz yola ókkole óiti beci dec ókkole endilla no goríbolla request goríle yó military head hotti lagatar gorar mazé roiyé. Aijja bínna yó Mandalay college or school fuainde send up gorédde he military ye public gari sori, gari loi aiyér, halore báñgi fella, maincór send up gorédde, demonstration gorédde, ítarare dase dorbodor goríbolla maramari goijjé. Send up gorédde híte yó zon dóri felaiyé. Yar baade Myaung hoóde zaga yíanor mazé zin send up gorédde seiccong ókkol asé, hítarar bútottu youth ó duzon, mani youth duzonore yó dase military guliyare dase dóri felaiyé, sózon foijjonto dóriyare loigiyé. Goto hailla Rangoonor dase youth ókkole send up gorédde here public or pocak findi hátiyar ókkolore dóri maramari gorí ekzon hótor óiye, tin zonore yó dase military dóriyare loigiyé goi. Zulum ókkolore gorí manúicor send up gorédde híinore dorbodor gorédde héndilla aijjó lagatar tóri ede yíanore. Enkuwa gorí send up gorédde military coup goijjé de híanore. Aijjó foijjonto tarar decor elakar bútore kintu lagatar send up gorar mazé asé hénkorí Voice of America.